Assalamu alaikum, level P9. Student, this is your second lecture of English, and today we are going to start Unit 5, Daffodils. Daffodils is a flower name. اردو میں ہم اس کو کہیں گے آبی نرگس. پھول کا نام ہے ڈیفوڈلس. Basically it is a beautiful poem written by William Wordsworth. So students, let's see what the poet thinks about daffodils. First stanza is, I wandered lonely as a cloud that floats on high over vales and hills. And when all at once I saw a crowd, a host of golden daffodils, beside the lake, beneath the trees, fluttering and dancing in the breeze. I wandered, میں چلتا رہا پھرتا رہا, lonely, تنہا, اکیلے, ایز اے کلاؤڈ, ایک بادل کی طرح. میں ایک بادل کی طرح چلتا رہا, اکیلے چلتا رہا. ڈیٹ فلوٹس, جو منڈلاتا ہے, آن ہائی اوور ویلز اینڈ ہلس, اس بادل کی طرح جو ویلز وادیاں, ہلس پہاڑ پہاڑیاں, جو وادیوں اور پہاڑوں کے اوپر بلند منڈلاتا ہے, تیرتا ہے, اس بادل کی طرح میں تنہا چلتا رہا. اینڈ آل ایٹ ونس آئی سا اے کراؤڈ, ایٹ ونس اچانک, یکدم. اینڈ آل ایٹ ونس آئی سا اے کراؤڈ, اور پھر کیا ہوا, ایک دم, اچانک, میں نے ایک ہجوم دیکھا. اے ہوسٹ, ہجوم, کس چیز کا, آف گولڈن ڈیفوڈلس, سنہری آبی نرگس کے پھولوں کا. پھر اچانک میں نے سنہری آبی نرگس کے پھولوں کا ایک ہجوم دیکھا. beside the lake, beneath the trees, beside, ساتھ, لیک, جھیل, ندی کے ساتھ, beneath the trees, درختوں کے نیچے. fluttering and dancing in the breeze, fluttering, ہلنا, dancing, ڈانس کرنا, breeze, ہوا. اور وہ پھول کیا کر رہے تھے, fluttering and dancing in the breeze, ٹھنڈی ہوا میں جھوم رہے تھے, ناچ رہے تھے. continues as the star that shine and twinkle on the Milky Way, they stretched in never-ending line along the margin of a bay. 10,000 saw I at a glance, tossing their heads in sprightly dance. continues, مسلسل, وہ پھول مسلسل تھے, as the stars, ستاروں کی مانند, ستاروں کی طرح وہ مسلسل تھے. that shine, جو چمکتے ہیں, and twinkle, اور دمکتی ہیں, on the Milky Way, کہکشاں پر. یہاں پہ پوئٹ ہمیں بتا رہا ہے کہ وہ جو میں نے ڈیفوڈلز دیکھے وہ ستاروں کی طرح تھے, جیسے کہ ستار چمکتے ہیں اور ملکی وے کے اوپر دمکتے ہیں, بالکل ان کی طرح جو میں نے ڈیفوڈلز دیکھے وہ ان کی طرح مسلسل تھے. They stretched in never ending line, stretched, پھیلے ہوئے تھے, never ending line, کبھی نہ ختم ہونے والی قطار, اور وہ کبھی نہ ختم ہونے والی قطار میں پھیلے ہوئے تھے, مطلب ان کی لمبی لائن تھی. along the margin of a bay, بے, جھیل, مارجن, کنارہ, کہاں پہ تھے وہ, جھیل کے کنارے کے ساتھ, کبھی نہ ختم ہونے والی لائن میں وہ پھیلے ہوئے تھے. 10,000, 10,000, saw I at a glance, میں نے ایک نظر میں, ایک جھلک میں 10,000 پھول دیکھے. tossing their heads in sprightly dance, tossing, ہلا رہے تھے, their heads, اپنے سروں کو, جو اپنے سروں کو ہلا رہے تھے, in sprightly dance, پرمسرت رقص میں, پرمسرت ڈانس میں, جو کہ خوشی سے جھومتے ہوئے اپنے سروں کو ہلا رہے تھے. The waves beside them danced, but they outdid the sparkling waves in glee. A poet could not but be gay in such a jocund company. I gazed and gazed
but little thought what wealth the shore to me had brought. The waves beside them danced. उनके साथ जो पानी की वेव्स थी, लहरें थी, वो भी डांस कर रही थी, झूम रही थी. बट दे आउट डिड, लेकिन वो आगे निकल गए. स्पार्कलिंग वेव्स, चमकती हुई लहरों से, इन गली खुशी में. लेकिन वो खुशी में चमकती हुई लहरों से भी आगे निकल गए. A poet could not but be gay. ये खुश होना. A poet could not but be gay. एक शायर खुश हुए बगैर ना रह सका. In such a jocund company, in such a ऐसी jocund पुरमुसरत company सोहबत. और एक शायर ऐसी पुरमुसरत सोहबत में खुश हुए बगैर ना रह सका. मतलब यहाँ पे पोइट बता रहा है कि जो डैफोडिल्स थे, आबी नरगिस के फूल, वो खुशी के साथ झूम रहे थे, नाच रहे थे. सो मैं भी उनके साथ मिल गया. मुझे भी वहाँ पे खड़े होके उतनी ही खुशी महसूस हो रही थी. सो मैं खुश हुए बगैर ना रह सका. आई गेज्ड, मैंने देखा. एंड गेज्ड, देखा. मैं देखता रहा और बस देखता ही रहा. बट लिटल थॉट, और मैंने बिल्कुल नहीं सोचा. व्हाट वेल्थ द शो टू मी हैड ब्रॉट. वेल्थ, दौलत, नेमत, शो, मंजर, कि ये मंजर कितनी बड़ी नेमत लाया है, दौलत लाया है. टू मी, मेरे लिए, हैड ब्रॉट. मैं देखता रहा, बस देखता रहा, और मैंने बिल्कुल ना सोचा कि ये मंज़र मेरे लिए कितनी बड़ी नेमत लाया है. Far oft when on my couch I lie, in vacant or in pensive mood, they flash upon that inward eye, which is the bliss of solitude, and then my heart with pleasure feels and dances with the daffodils. Far oft, क्योंकि oft, often, अक्सर, क्योंकि अक्सर, when अक्सर, ऑन माई काउच आई लाई, काउच बिस्तर, जब मैं अपने बिस्तर पर लेटता हूँ. इन वैकेंट, खाली. और इन पेंसिव मूड, गमगीन मूड में, रंजीदा मूड में, परेशानी के मूड में. क्योंकि अक्सर जब मैं अपने बिस्तर पर लेटता हूँ खाली या गमगीन मूड के साथ, द फ्लैश, वो आ धमकते हैं. अपॉन डैट इनवर्ड आई, वो मेरी सोच में. इनवर्ड आई, अंदरूनी आँख, मतलब सोच. वो मेरी सोच में आ कूदते हैं, आ धमकते हैं. विच इज़ द ब्लिस ऑफ सोलिट्यूड, और उनका ऐसा करना मेरी तन्हाई की एक नेमत है. ब्लिस, नेमत, रहमत. सोलिट्यूड, तन्हाई, अकेलापन. और उनका मेरी सोच में आना जब मेरी तन्हाई के लिए एक नेमत होती है. एंड देन माई हार्ट विद प्लेयर फील्स, और जब वो मेरी तन्हाई में, मेरी सोच में आते हैं तो क्या होता है. एंड देन माई हार्ट विद प्लेयर फील्स, तो मेरा दिल भी खुशी के साथ लबरेज हो जाता है, भर जाता है. एंड डेंसेस विद द डैफोडिल्स, और आबी नरगिस के खूबसूरत फूलों के साथ मेरा दिल भी नाचना शुरू कर देता है. That's it, student. Today we have discussed reading of daffodils. So learn these stanzas carefully with words meaning and translation. Take care, students. Allah Hafiz.